2024 yılı CV Enerji Yağlı Güreş Ligi lig şampiyonu Balıkesir Büyükşehir Belediyesi adına güreşiyor. Aynı zamanda er meydanlarında kendini yalnız bırakmayan Finikeli iş adamı Emrah Erdoğan İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Emrah Erdoğan adına güreşiyor. Enes Doğan Antalya Elmalı Yuva final müsabakasını Adana bölgesinden Oğuzhan Sarı hocam yapacaktır. Bilgilerinize arz olunur. Onlar madalya töreni için yerlerinizi alın. Kısımdan çekim yapalım. Evet, basın mensupları sizden sesleniyoruz. Evet, Lütfen anonslara riayet ederseniz. Evet, siz sesleniyoruz hocam. küçük orta küçük boyda Orhan Gezer Antalya Konyaaltı 3. Melih Özdemir Manisa Kula 3. Onların da başarılarını devam ediyoruz. Onların da başarılarını devam ediyoruz. Evet, madalyaları takdim etmek üzere Sayın Cihan Ak Beyefendi, Sayın Ahmet Şahin Beyefendi ve Sayın Cengiz Avcı Beyefendi onlar madalya töreni için yerlerinizi alın. Havada soğuk olunca orada bir gerilme söz konusu olmuş olabilir. Evet, belediyemizin birbirinden Pehlivanların madalya töreni için yerlerinizi alın. Büyük boyda dereceyi gören pehlivanlarımız